Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa atii'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Shadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fasal muttaqun. Saudara muslimin tetamu Allah yang mulia, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam arti kata mematuhi perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Maka marilah kita tanamkan tekad dan keazaman yang bersungguh-sungguh untuk menjunjung tinggi perintah Allah agar kita tergolong orang yang bertakwa dan beroleh kemuliaan di dunia dan di akhirat kelak. Pada kesempatan ini, khatib akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Berhema beri teguran, elak perselisihan. Jemaah Jumaat yang dirahmati Allah, perselisihan paham dan perpecahan yang berlaku di kalangan umat Islam di zaman silam telah menyumbang kepada keruntuhan pemerintahan dan empayar Islam. Sejarah itu harus dijadikan iktibar, seterusnya pemangkin kepada usaha mengeratkan silaturahim dan mengekalkan perpaduan agar menjadi umat yang kuat. Menjadi umat yang kuat, disegani, bermarwah dan dirahmati Allah. Ini kerana penghayatan terhadap sejarah silam itu tidaknya mengurangkan risiko melakukannya berlakunya perselisihan paham di kalangan umat Islam. Sejajar dengan saranan yang tersirat pada petikan ayat surah An-Anfal ayat 46. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tashaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan taatlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berbantah-bantahan, kalau tidak nescaya kamu menjadi lemah semangat dan hilang kekuatan kamu, dan sabarlah menghadapi segala kesukaran dengan cekal hati, sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Surah Al-Anfal ayat 46. Sewaktu tiba di Madinah dalam peristiwa hijrah, Rasulullah SAW mendirikan masjid. Baginda turut mempersaudarakan kaum muhajirin dengan kaum ansar yang bermatlamat untuk menguatkan persaudaraan serta hubungan silaturahim dalam kalangan umat Islam. Langkah Rasulullah SAW tersebut menzahirkan betapa pentingnya hubungan silaturahim dipelihara dan diperkukuhkan atas hakikat bahawa orang Islam adalah bersaudara. Sebagaimana mafhum hadis baginda SAW yang bermaksud, sesungguhnya orang Islam adalah bersaudara, tidak boleh menzalimi dan menghinanya. Barang siapa menunaikan hajat saudaranya, nescaya Allah menunaikan hajatnya. Barang siapa melepaskan kecelakaan daripada seorang muslim, nescaya Allah menyelamatkannya dari kecelakaan pada hari kiamat. Barang siapa menutup kelemahan seseorang muslim, nescaya Allah menutupi kelemahannya pada hari kiamat. Hadis radhiyallahu Muslim. Ironinya, umat Islam dilarang untuk berbalah dan bersengketa, apalagi berpecah belah. Sebaliknya, seluruh komuniti Islam tanpa mengira kaum, keturunan dan warna kulit dianjurkan supaya mengeratkan jalinan silaturahim dalam kerangka mengukuhkan ukhuwah Islamiyah. Silaturahim yang terjalin erat dapat membenih hubungan serta persepahaman yang lebih baik
Ianya juga berpotensi menjauhkan diri daripada segala gejala cemu mencemu, hasad dengki, serta fitnah memitnah yang membara sekaligus mencetus perselisihan paham dan perpecahan ummah. Kita semua harus ambil maklum bahawa ukhuwah Islamiyah yang padu dan kukuh menjadi tunjang kekuatan ummah. Muslimin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Di era teknologi maklumat hari ini, jalinan ukhuwah dilihat menjadi semakin mudah dengan adanya pelbagai medium untuk mengeratkan hubungan silaturahim tanpa memerlukan modal yang banyak dan masa yang panjang. Kita boleh bertanya kabar serta tahu perkembangan saudara dan rakan yang jauh hanya di hujung jari. Hubungan yang jauh boleh didekatkan dan ini memudahkan kita mengukuhkan semangat persaudaraan dan persahabatan. Namun demikian, mutakhir ini medium untuk berkomunikasi seperti media sosial telah disalahgunakan sebagai platform untuk menyampai dan menyalurkan pandangan atau teguran yang bernada cemuhan, penghinaan dan menjatuhkan marwah orang. Hatta ada menggunakan media sosial sebagai medan untuk menyalurkan kritikan berbau prasangka dengan perasaan ego dan emosi. Jika amalan memberi reaksi berdasarkan kepada ego dan emosi tanpa berhema, dikhuatiri ia akan menyemarakkan lagi polemik cabar mencabar sehingga menyalakan api kebencian dan permusuhan. Meskipun sebagai manusia kita tidak dapat lari daripada melontarkan pandangan maupun teguran yang berbeza antara satu sama lain. Janganlah tergopoh gafa dalam memberi reaksi terhadap apa jua isu yang bertebaran di Facebook, Instagram, WhatsApp dan media sosial lainnya. Tindakan memberi reaksi secara tidak berhema atau tanpa usul periksa boleh menjurus kepada prasangka yang mengundang natijah lebih buruk. Perlu diingat, tidak semua orang boleh menerima teguran maupun kritikan dengan hati yang lapang dan fikiran terbuka. Kendati ada teguran atau ulasan yang diberikan itu ada kewajarannya. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dalam kerangka memperbaiki diri dan mengeratkan silaturahim antara mukmin, kita perlu berhema dalam memberikan sebaran reaksi sama ada dalam situasi secara bersemuka maupun melalui media sosial. Sama ada reaksi itu berbentuk teguran, pandangan semata, idea maupun ulasan, kesemuanya harus disampaikan secara berhema dan bijaksana. Cara ini sejajar dengan sarana Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang terakam pada surah An-Nahl ayat 125. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, serulah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad dengan hikmat kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik, dan berbahaslah dengan mereka, yaitu yang engkau serukan itu, dengan cara yang lebih baik. Sesungguhnya Tuhanmu dialah jua yang lebih mengetahui akan orang-orang yang sesat dari jalannya, dan dialah juga yang lebih mengetahui akan orang-orang yang mendapat hidayah dan petunjuk. Surah An-Nahl 125. Berdasarkan kepada anjuran Allah tersebut, dapat dirumuskan beberapa kaedah atau pendekatan dalam memberi reaksi secara berhikmah seperti mana berikut. Pertama, elakkan merendahkan marwah individu atau kumpulan sasar yang ditegur. Yang kedua, carilah masa yang sesuai untuk menegur. Ketiga, berilah pandangan atau teguran dengan ikhlas dan berfakta, bukannya auta. Dan yang keempat, menghormati dan memahami kedudukan orang yang ditegur. Pendekatan yang dikemukakan ini berpotensi mengelakkan berlakunya kekeliruan yang perselisihan faham, melanjutkan sekaligus menjamin tali silaturahim terus tersimpul erat.
Hayatilah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, sesiapa yang mahu dilapangkan, yaitu dimurahkan baginya rezeki dalam keberkatan atau dipanjangkan umur dalam keberkatan, maka hubungkanlah tali silaturahim. Hadis radhiyallahu Bukhari dan Muslim. Saudara muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengambil ibrah daripada hadis ini, janganlah sewenang-wenang menunjukkan kesalahan orang lain semata-mata, akan tetapi tunjukkanlah secara berhema untuk menghindarkan kesalahannya daripada berlanjutan seterusnya dapat mengelakkan renggangnya hubungan silaturahim. Sehubungan itu, sama-samalah kita hayati dan patuhi pengajaran yang tergarap menerusi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusahum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismu fusuqu ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah sesuatu puak, yaitu daripada kaum lelaki, mencemuh dan merendah-rendahkan puak lelaki yang lain, kerana harus puak yang dicemuhkan itu lebih baik daripada mereka. Dan janganlah pula sesuatu puak dari kaum perempuan mencemuh dan merendah-rendahkan puak perempuan yang lain, kerana harus puak yang dicemuhkan itu lebih baik daripada mereka. Dan janganlah setengah kamu menyatakan keaiban setengahnya yang lain, dan janganlah pula kamu panggil-memanggil antara satu dengan yang lain dengan gelaran yang buruk. Larangan-larangan yang tersebut menyebabkan orang yang melakukannya menjadi fasik, maka amatlah buruknya sebutan nama fasik kepada seseorang sesudah ia beriman. Dan ingatlah, sesiapa yang tidak bertaubat daripada perbuatan fasiknya, maka merekalah orang-orang yang zalim. Surah Al-Hujurat ayat 11. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu annallaha amarakum bi amrin azim, amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah Ta'ala, innallaha malaikatahu yusallu 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin warda 'anna ma'hum ya akramal akramin. Allahumma firil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahma wal baraka wal hidayah was salama wassakinah wassihata daimata ala malikina, ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung wa fahamatir ra'isil a'la, Tuhan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sabah, wa ja'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim.
Allahumma adfa' 'annal bala' wal waba' wal fahsya' wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.